Selamat pagi dan selamat hari Sabat saya ucapkan kepada semua yang mengikuti perbaktian online Sabat ini. Sabat ini merupakan Sabat kedua dalam kuarter 3. Saya Laura Diaz dan ini Ruth Nathaline dan kami akan memimpin acara perbaktian kita pada hari ini. Kita akan memulakan sesi Sekolah Sabat dengan lagu puji-pujian yang akan dipimpin oleh Saudari Valerie Bong dan Saudari Valerie Bong. Selamat pagi dan selamat Sabat. Lagu pertama kita pada pagi ini ialah Hari Ini Kurasa Bahagia. Lagu seterusnya bertajuk Ku Mau Cinta Yesus. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta
Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Pakailah sesuai dengan Sekarang kita akan mendengar berita mission yang akan disampaikan oleh saudara Ryan Raymond Lihan. Selamat hari Sabat. Berita misi Sabat kedua suku ketiga tahun 2020 berasal dari negara Liberia. Tajuk berita misi hari ini ialah bacaan dipermudahkan daripada S.E. Joe. Saya berumur 66 tahun. Joe konyo saya yang tinggal di negara Liberia tidak dapat membaca dan menulis. Ini berlaku sebab tiada sekolah dalam atau dekat kampungnya. Sebagai seorang budak lelaki, Joe harus bekerja setiap hari dengan ibunya di sawah padi. Apabila dia menjadi seorang lelaki dewasa, Joe pun berkahwin dan mendirikan rumah tangga sehingga dia dapat 9 orang anak. Dia masih mengusaha sawah padinya sepanjang masa. Dia tiada alasan dan tujuan untuk membaca. Pada suatu hari, seorang evangelis Gereja Kristian Seventh-day Adventist yang bernama Willie Helbig datang ke kampung saya. Tiba-tiba, Joe konyo saya ada keinginan untuk belajar mengenai kitab suci. Joe dan beberapa orang kampung menjemput evangelis Willie Helbig mengajar mereka mengenai kitab suci. Evangelis Willie Helbig dengan sungguh gembira sanggup tinggal di kampung dan mengajar mereka mengenai kitab suci. Selepas sebulan mereka belajar, Joe konyo saya bersama dengan 50 orang dewasa kampung saya dan sebuah kampung berdekatan telah dibaptiskan. Willie Helbig ialah seorang anggota Adventist pertama warga negara Liberia yang diangkat rasmi menjadi pastor dalam misi Gereja Seventh-day Adventist Liberia, memberitahu anggota-anggota Gereja Seventh-day Adventist baru bahawa dia giliran mereka sekarang untuk menyebarkan berita Injil. Joe tidak dapat berfikir seperti orang lain yang ada pendidikan. Dia sangat kasihi kepada Yesus dan dia sangat suka untuk berkongsi Yesus dengan sesiapa sahaja. Joe berumur 45 tahun, dia tidak dapat membaca dan menulis. Saya tidak dapat buka kitab suci dan membaca dari kitab suci seperti orang lain, kata Joe. Pastor Willie Helbig tidak khawatir. Beliau menjemput Joe dan 5 orang lain rakan Joe yang baru dibaptiskan untuk menghadiri sebuah sekolah latihan belajar kitab suci di bandar Dehiu. Pada hari pertama kelas pembelajaran kitab suci, mereka sentiasa memandang antara satu sama lain. Semua mereka tidak pernah pergi ke sekolah dan tentulah tidak dapat membaca ataupun menulis. Tetapi Joe dan 5 anggota lain adalah di dalam kumpulan yang amat baik. Pastor Willie berdoa untuk mereka. Beliau memberikan mereka sebuah kitab suci yang baru kepada setiap mereka. Pastor Willie mengajar mereka bagaimana untuk membuka kitab suci. Beliau mengajar mereka bagaimana untuk mencari ayat-ayat penting dalam kitab suci. Kemudian, Pastor Willie Helbig menerangkan kepada mereka makna ayat-ayat penting itu. Joe dan 5 rakan kelas pembelajaran kitab suci berdoa dengan bersungguh kepada Tuhan. Mereka berdoa supaya mereka dapat
mengingati ayat-ayat dan bagaimana mereka membaca ayat-ayat berkenaan. Joe tidak dapat mengingati semua ayat yang telah diajar, tetapi dia sungguh berazam untuk bercakap dan memberitahu orang lain mengenai kedatangan Yesus Kristus kali yang kedua. Semasa dalam kelas, mereka sentiasa berfikir bagaimana untuk mengajar orang lain jika mereka tidak ingat ayat dan bagaimana membaca ayat-ayat yang telah diajar. Setiap hari, Joe dan rakan sekelas pembelajaran Kitab Suci bertemu dan belajar dengan Pastor Willie. Dan setiap hari juga, Joe dan rakan sekelasnya berdoa kepada Roh Kudus untuk membantu mereka. Sebelum mula kelas, Joe tetap berdoa agar Tuhan berkati kelas mereka dengan kuasa Roh Kudus. Pada suatu hari, Pastor Willie sedang mengajar dan menuntut mereka belajar Kitab Suci. Joe dapati dia tiada masalah dalam mencari ayat-ayat yang dia kehendaki. Dan Joe pun dapati membaca ayat-ayat yang dia jumpai. Semasa Pastor Willie membaca Kitab Sucinya, Joe juga dapat membuka dan membaca ayat-ayat yang dibaca oleh Pastor Willie. Joe pun lihat dan tanya pada rakan lain. Semua mereka pun beritahu bahawa mereka pun boleh cari ayat-ayat yang boleh dibaca, ayat-ayat yang mereka jumpai dalam Kitab Suci. Tiba-tiba, semua mereka berdiri. Mereka buka satu ayat dan mereka membaca ayat berkenaan dengan kuat dan lancar. Ini membuat evangelis pastor berasa hairan dan berasa amat gembira sekali. Semasa dalam rumah di kampung, Joe cuba baca sebuah buku yang lain yang bukan Kitab Suci. Dia buka dan lihat pada muka surat tersebut. Didapati dia tidak dapat membaca dan kenal satu perkataan pun. Dia tidak dapat mengerti satu ayat pun. Dia pun jumpa lagi satu buku. Begitu juga dia tidak dapat membaca apa-apa dalam muka surat buku itu. Tetapi apabila dia buka Kitab Suci, Joe dapat membaca ayat-ayat. Dengan itu, Joe ingat dan sedar bahawa Roh Kudus sedang bekerja dalam jiwanya. Joe terus bergiat sehingga dia dilantik sebagai ketua gereja Seventh-day Adventist pertama di kampung Seyah dan beberapa kampung berdekatan pada sekitar 1937 hingga 1970. Walaupun dia tidak pernah menghadiri kelas biasa persekolahan dan tidak pandai menulis, Joe boleh membaca dari Kitab Suci. Pada tahun 1957, pertama kali Joe berdiri berkhotbah di sebuah gereja bandar di bandar Newcastle yang dia bantu bangunkan. Joe Kunyo Seyah meninggal dunia pada tahun 2003 ketika berumur 90 tahun. Semua yang berlaku pada bapa saya adalah kerana kuasa Roh Kudus, kata anak Joe S.E. Joe Seyah yang berumur 66 tahun. S.E. Joe Seyah adalah juga seorang ketua gereja yang sangat setia dan aktif sehingga hari ini. Adalah Roh Kudus yang memberikan pengetahuan dan kepandaian kepada bapa saya. Roh Kudus ingin supaya mesej Seventh-day Adventist datang ke negara Liberia. Roh Kudus membolehkan bapa saya membaca Kitab Suci. Terima kasih atas persediaan, perancangan dan kesediaan anggota Gereja Kristen Seventh-day Adventist di seluruh dunia untuk menyumbang dana pembiayaan untuk membina semula sebuah sekolah rendah Gereja Seventh-day Adventist di Bandar Buchanan, negara Liberia. Sekolah lama telah musnah dibakar semasa Perang Saudara. Bandaraya Buchanan terletak tidak jauh dari kampung Seyah. Terima kasih. Hai adik-adik, ini Aunty Roslyn. Cerita sekolah Sabat hari ini bertajuk Disatukan dalam Pelayanan. Ayat hafalan terdapat dalam Kisah Para Rasul 1 ayat 14.
Dengan sehati, mereka sering berkumpul dan berdoa bersama-sama wanita-wanita, termasuk Maria ibu Yesus dan saudara-saudara Yesus. Message hari ini ialah doa mempersiapkan kita untuk pelayanan. Pernahkah kamu bertengkar dengan sahabat baik kamu? Bagaimanakah rasanya? Bagaimanakah ia mengubah pandanganmu terhadap sahabatmu? Adakah ianya mudah untuk melakukan sesuatu perkara bersama-sama setelah itu? Murid-murid Yesus seringkali bertengkar. Baca dengan lebih lanjut untuk mengetahui apa yang telah mengubah mereka. Yesus telah memilih 12 orang untuk menjadi murid-muridnya atau sahabat-sahabat yang istimewa. Mereka bersama dengan dia pada permulaan apabila Yohanes membaptis dia di sungai Yordan. Setiap hari mereka akan mendengar cerita-ceritanya yang indah. Mereka pergi bersama dengan dia ke bait suci. Mereka mendengar dia menjelaskan tentang kitab suci. Yang terbaik antara semua adalah mereka melihat Yesus menyembuhkan orang. Mereka tahu kota-kota di mana tidak ada orang yang sakit karena Yesus telah pergi ke sana. Bayangkan, tiada seorang pun yang sakit di seluruh kota. Namun meskipun dengan semua perkara baik yang dia telah lakukan, beberapa orang telah membunuh Yesus. Murid-muridnya ada di sana ketika dia disalibkan pada kayu salib. Yesus telah mencuba untuk memberi amaran kepada mereka tentang apa yang bakal terjadi kepada dirinya. Dia telah memberitahu mereka bahwa dia akan mati dan bangkit semula. Namun mereka tidak mendengar atau mahu untuk memahaminya. Mereka mempunyai ide-ide mereka yang tersendiri. Mereka berpikir bahwa Yesus akan menjadi seorang raja di bumi. Mereka menyangka bahwa dia akan membangunkan sebuah kerajaan dan membebaskan mereka daripada orang-orang Roma. Dan mereka seringkali bertengkar sesama mereka tentang siapakah di antara mereka yang akan menjadi murid yang paling penting pada ketika itu. Yakobus dan Yohanes malahan melibatkan ibu mereka. Ibu mereka bertanya kepada Yesus jika mereka boleh duduk di sisinya apabila dia menjadi raja. Dan itu membuatkan murid-murid yang lain berasa marah. Setelah kebangkitan semula, Yesus meluangkan masa selama 40 hari bersama dengan murid-murid serta beberapa orang dari pengikutnya yang lain. Dia telah menjelaskan tentang nubuatan berkenaan kelahiran dan kematiannya. Dia telah membicarakan kepada mereka tentang kerajaan Tuhan. Mereka akhirnya dapat melihat bahwa Yesus tidak akan melawan orang-orang Roma. Mereka akhirnya faham bahwa Yesus akan kembali ke surga. Walau bagaimanapun, dia telah berjanji bahwa mereka tidak akan keseorangan. Dia akan menghantar Roh Kudus untuk beserta dengan pengikut-pengikutnya. Sebelum dia pergi ke surga, dia telah memberikan mereka arahan yang sangat jelas. Mereka hendaklah tinggal di dalam kota Yerusalem dan menantikan Roh Kudus. Kali ini mereka mendengar dan mereka mentaatinya. Sementara mereka menunggu, sesuatu yang indah berlaku. Mereka belajar untuk mengenali sesama mereka dengan lebih baik. Semua pertelingkahan sebelum ini tidak kelihatan penting lagi. Mereka disatukan dalam keinginan untuk melayani Tuhan. Alkitab berkata, apabila hari Pentakosta tiba, semua orang yang percaya kepada Kristus berkumpul di satu tempat. Mereka mahu menyebarkan berita baik tentang Yesus. Mereka akan menceritakan kepada orang lain bagaimana dia datang ke dunia ini
dan telah mati untuk semua orang. Mereka ingin semua orang tahu bahwa Yesus kembali ke surga. Mereka bersedia untuk memberitahukan kepada semua orang bahwa Yesus akan datang semula untuk membawa kita tinggal bersama dengan Dia. Doa membantu menyatukan mereka. Doa membantu mereka melayani Tuhan. Doa boleh melakukan perkara yang sama untuk kita pada masa kini. Pelajaran Sekolah Sabat akan disampaikan oleh Pastor Howard Henny. Shalom dan selamat hari Sabat kepada saudara dan saudari yang dikasihi di dalam Yesus Kristus. Terima kasih karena terus setia bersama dengan kami untuk mengikuti acara kebaktian online pada Sabat ini. Semoga Anda terus diberkati. Baiklah, pada saat ini kita telah tiba ke dalam acara pelajaran ringkasan Sekolah Sabat bagi pelajaran 2, kuarter yang ketiga yang bertajuk Saksi-saksi yang memenangkan, yaitu kuasa kesaksian pribadi. Dalam arti kata lain, kesaksian pribadi merupakan sebuah kesaksian yang kukuh untuk memenangkan ramai jiwa. Kita lihat juga ayat hafalan kita dari buku Kisah Para Rasul 4 ayat 20 mengatakan, sebab tidak mungkin bagi kami untuk tidak berkata apa-apa tentang apa yang telah kami lihat dan yang telah kami dengar. Sebelum kita pergi lebih lanjut, mari kita tunduk kepala dan berdoa. Bapa Surgawi, kami memohon agar Engkau menuntun kami di dalam siri pelajaran pada saat ini. Biarlah Engkau membukakan hati pikiran kami, supaya kehidupan kami dapat diubah melalui firman Engkau. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Saudara dan saudari, pernahkah Anda berasa teruja karena sesuatu peristiwa yang terjadi di dalam kehidupan Anda secara pribadi? Oleh karena peristiwa itu sangat menyenangkan, Anda berasa sungguh teruja untuk mengongsikan peristiwa tersebut kepada orang lain. Nah, ketika Anda mengongsikannya kepada orang lain, hal itu juga secara langsungnya membawa kegembiraan kepada semua orang yang mendengarkannya. Apakah Anda memiliki pengalaman yang sedemikian di dalam kehidupan Anda? Apakah Anda sudah mengongsikannya kepada orang lain pada hari ini? Melalui rangkuman Sekolah Sabat, kita sudah melihat dari kisah Petrus, Yohanes, Maria, orang kerasukan, dan Paulus, bahwa setiap mereka telah mengalami sebuah pengalaman ataupun peristiwa yang sungguh bermakna di dalam kehidupan mereka secara pribadi. Apa yang mereka alami merupakan sebuah pengalaman dan peristiwa yang menggembirakan dan telah mengubah kehidupan mereka secara pribadi. Ketika mereka mengongsikan pengalaman dan peristiwa tersebut, ramai orang telah dipenuhi dengan sukacita. Kesaksian mereka menggegarkan dunia akan sebuah pengharapan. Persoalannya, apakah pengalaman dan peristiwa yang mereka telah saksikan dan mengapa ianya sangat penting bagi dunia? Kesaksian yang mereka telah saksikan ialah bahwa mereka telah bertemu dengan Yesus secara pribadi. Pertemuan mereka bersama dengan Yesus merupakan sebuah pengalaman yang luar biasa sekali, karena Yesus telah mengubah kehidupan mereka kepada suatu kehidupan yang penuh dengan pengharapan yang agung. Ketika mereka bertemu dengan Yesus secara pribadinya, Yesus telah mengubah mereka daripada seorang yang kerasukan menjadi seorang yang dibebaskan, daripada seorang yang menjadi penganiaya
sekarang telah menjadi pelayan bagi Tuhan. Daripada seorang yang tidak percaya menjadi seorang yang percaya dan setia. Daripada orang yang sakit menjadi seorang yang disembuhkan. Ketika Yesus mengubah kehidupan mereka, hal ini menjadi sebuah kesaksian yang kukuh dan meyakinkan orang ramai bahwa Yesus adalah anak Allah dan satu-satunya pribadi yang mampu mengubah kehidupan ramai jiwa. Saudara dan saudari, apakah Anda ingin Yesus mengubah kehidupan Anda pada hari ini? Ketika Yesus telah mengubah kehidupan Anda, apakah Anda ingin bersaksi tentang kebaikan yang Yesus telah lakukan di dalam kehidupan Anda kepada orang lain? Cabaran saya kepada Anda semua, menerusi ringkasan sekolah Sabat ini adalah apakah Anda sedia untuk menjadi saksi bagi Tuhan. Semoga Anda diberkati menerusi pelajaran ringkasan sekolah Sabat kita di dalam pelajaran yang kedua, kuartal yang ketiga pada Sabat ini. Untuk lagu penutupan sekolah Sabat kita pada hari ini ialah Tarik Aku Ya Yesus. Tarik aku ya Yesus dekat ke salib-Mu, air hidup Golgota
Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we may know Him and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Selamat Sabat dan bertemu lagi dalam sesi pembaktian kedua. Nyanyian lagu puji-pujian kita akan dipimpin oleh Saudari Veleni Bong dan Saudari Valerie Bong. Untuk lagu pembukaan acara kebaktian kedua, kita akan menyanyikan lagu Berkat Berlimpah Ku Berikan. Berkat berlimpah ku berikan, itulah janji Tuhan. Jiwa sungguh disegarkan, hati pun dikuduskan. Berkat berlimpah diberikan Yesus Tuhan. Marilah kita mendoa, pada kami curahkan. Berkat berlimpah ku berikan, bangunlah hai umatnya. Di gunung lembah masyurkan, berkat dicurahkannya. Berkat berlimpah diberikan Yesus Tuhan. Marilah kita mendoa, pada kami curahkan. Berkat berlimpah ku berikan, ya Tuhan curahkanlah. Pada kami sidang Tuhan, hujan berkat anugerah. Berkat berlimpah diberikan Yesus Tuhan. Marilah kita mendoa, pada kami curahkan. Berkat berlimpah ku berikan, sekarang curahkan Tuhan. Di waktu kami berhimpun, doa kami dengarkan. Berkat berlimpah diberikan Yesus Tuhan. Marilah kita mendoa, pada kami curahkan. Sekarang bacaan persembahan dan persepuluhan akan dibaca oleh Saudari Rishi Nelin. Bacaan persembahan dan persepuluhan kita pada hari ini adalah dalam buku Maliaki 3 ayat 10. Bawalah seluruh persembahan persepuluhan itu ke dalam rumah perbendaharaan, supaya ada persediaan makanan di rumahku, dan ujilah aku, firman Tuhan semesta alam, apakah aku tidak membukakan bagimu tingkap-tingkap langit dan mencurahkan berkat kepadamu sampai berkelimpahan. Mari kita sama-sama berdiam diri dan saya akan berdoa. Tuhan Bapa kami yang bertata dalam kerajaan syurga, syukur dan terima kasih kepada Engkau Tuhan di atas berkat yang telah Engkau berikan kepada kami sepanjang 6 hari yang lalu, dan juga berkat yang Engkau telah berikan pada kami pada hari ini bagi memuji dan memuliakan lagi nama Engkau ya Tuhan. Begitu juga Tuhan dengan persembahan dan persepuluhan yang telah diberikan pada hari ini, kami minta Engkau berkatilah persembahan dan persepuluhan ini agar dapat membantu umat-Mu dan juga dapat membangunkan pekerjaan-Mu di luar sana ya Tuhan.
Begitu juga Tuhan, kami minta Engkau berkatilah juga setiap pendengar kami pada hari ini, agar mereka sentiasa diberikan kesehatan yang baik dan juga rezeki yang berlimpah lagi daripada Engkau ya Tuhan. Terima kasih Tuhan kerana Engkau telah mendengar doa kami pada hari ini. Ampunilah semua salah dan dosa yang telah kami lakukan terhadap Engkau. Semua doa ini kami serahkan dalam nama anak-Mu Yesus Kristus yang telah menjadi juru selamat kami. Amin. Seterusnya, kita akan dihiburkan dengan nyanyian lagu istimewa yang akan disampaikan oleh Saudari Veleni Bong dan Saudari Valerie Bong. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji berikan kekuatan. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji berikan kekuatan. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Khotbah pada hari ini akan disampaikan oleh Pastor Edmund Lia. Saudara dan saudari yang kukasihi, selamat Hari Sabat. Kita bersyukur kepada Tuhan kerana dapat berbakti kepadanya dalam Hari Sabat yang kudus ini. Ramai gereja kita masih ditutup kerana COVID-19, tetapi ramai juga yang sudah terbuka. Saya doakan semoga anda kalian dalam keadaan yang sehat. Pada hari Sabat yang suci ini, aku ingin kongsikan dengan anda firman Tuhan yang bertajuk Guru, aku ingin melihat. Saya rasa bahawa ini adalah keinginan anda semua, melihat Yesus. Dan khotbah kita pagi ini diambil daripada Markus pasal 10 ayat 49 sampai 52. Tapi sebelum kita melanjutkan khotbah kita
Mari kita berdoa. Bapa yang di surga, kami doakan semoga Tuhan menyertai kami dalam kebaktian ini, memberkati masing-masing kami, melindungi kami dari segala bahaya. Dan juga doakan supaya Tuhan memberkati semua umat-Mu yang sedang berbakti di gereja dimanapun mereka berada. Kami mohon ini dalam nama Yesus Kristus yang menjadi juru selamat kami. Amin. Guru, aku ingin melihat. Yesus berhenti lalu berkata, "Panggillah dia." Mereka memanggil orang buta itu. "Jangan kecil hati," kata mereka. "Bangunlah, Yesus memanggil kamu." Orang buta itu pun melemparkan jubahnya, lalu melompat dan pergi kepada Yesus. Yesus bertanya kepadanya, "Apakah yang kamu mau aku lakukan untukmu?" Orang buta itu menjawab, "Guru, saya ingin melihat." "Pergilah," kata Yesus, "kamu sembuh karena kamu percaya kepadaku." Yesus dengan muridnya tiba di Jericho. Dan ketika mereka meninggalkan kota itu dengan pengikut-pengikutnya dan juga orang ramai, ada seorang buta yang duduk minta sedekah di pinggir jalan raya. Namanya adalah Bartimeus, anak Timeus. Apabila orang buta itu mendengar bahwa yang sedang lalu di situ adalah Yesus dari Nazaret, dia mulai berseru, "Yesus, anak Daud, kasihilah hamba-Mu." Orang ramai memarahi dia dan menyuruh dia diam. Tetapi lebih keras lagi dia berseru, "Anak Daud, kasihilah saya." Ada dua arti nama Bartimeus, anak Timeus ini. Yang pertama, Bartimeus diambil dari bahasa Aramik. Bar berarti anak. Dan bahasa Yunani Timeus artinya hormat. Maka arti Bartimeus adalah anak yang dihormati. Saudara dan saudari, kita semua adalah anak yang dihormati. Kerana kita juga adalah turunan daripada Abraham, dan Abraham ini adalah keturunan Adam, dan Adam adalah anak Allah. Dan Alkitab mengatakan semua orang yang menyambut Kristus adalah anak-anak Allah. Kedua arti nama Bartimeus diambil daripada perkataan Batamai, artinya anak najis. Dan perkataan ini menggambarkan keadaan hidup orang yang tidak percaya, orang yang melakukan segala kejahatan bertentangan dengan hukum Allah yang kudus. Memang kita adalah anak najis. Kerana dalam Mazmur 51 ayat 5 mengatakan, "Sesungguhnya saya berdosa semasa dilahirkan, berdosa sejak ibu mengandungkan saya." Mahukah Anda dipanggil anak najis? Pada zaman Yesus, orang yang dijangkiti kusta adalah najis, dan mereka akan memanggil najis, najis bila mereka berjumpa dengan orang ramai yang sehat, ataupun bila mereka melintasi kampung kediaman orang. Saudara dan saudari, kita mengetahui bahwa dosa adalah seperti kusta. Alkitab mengatakan semua orang sudah berdosa dan jauh dari Allah yang hendak menyelamatkan mereka.
kita adalah sama dengan Bartimeus, anak najis. Bartimeus, yang manakah Anda ingin dipanggil? Anak yang dihormati ataupun anak najis? Saudara dan saudari, saya yakin bahwa semua kita ingin dipanggil sebagai anak yang dihormati. Tetapi ada beberapa cara kita dapat menjadi anak yang dihormati oleh Allah. Alkitab mengatakan dalam Markus pasal 5 ayat 9, berbahagialah orang yang membawa kedamaian antara manusia. Allah akan menyebut mereka anak-anaknya. Anak yang suka berdamai adalah anak yang dihormati Allah. Roma 8 ayat 14 juga mengatakan orang yang dipimpin oleh Roh Allah ialah anak-anak Allah. Dengan itu, saudara-saudari, Paulus mengatakan dalam Galatia 3 ayat 26, karena kamu percaya kepada Kristus Yesus, maka kamu menjadi anak-anak Allah dan bersatu dengan Kristus Yesus. Percaya kepada Yesus mengabadikan kita anak yang dihormati olehnya. Juga saudara-saudari, kita bersyukur kerana dapat mengubah erti nama kita daripada Bartimeus anak najis kepada Bartimeus anak yang dihormati Allah. Bila mana kita mengubah hati kita dan dilahirkan kembali dalam roh, Allah juga ingin mengubahkan hidup kita. Dia berkata dalam Hezekiel pasal 36 ayat 25 dan 26. Aku akan memercikkan air bersih padamu dan membersihkan kamu daripada segala bahala kamu dan segala sesuatu yang telah menajiskan kamu. Aku akan memberikan kamu hati dan fikiran yang baru. Aku akan menggantikan hatimu yang keras dengan hati yang taat. Untuk mendapati hati baru dan roh yang baru, Allah berkata, tanggalkanlah segala kejahatan yang telah kamu lakukan, dan biarlah fikiran dan hatimu menjadi baru. Mengapa kamu, umat Israel, mahu mati? Bartimeus sedang mengemis di pinggir jalan raya. Itu adalah kerja yang dia dapat lakukan. Hidupnya bergantung atas kemurahan hati dan kasih sayang orang yang melihatnya mengemis. Saudara dan saudari, kita juga adalah seperti Bartimeus, bergantung penuh atas kemurahan dan kasih karunia Allah setiap hari. Kerana Allah mengatakan melalui ratapan pasal 3 ayat 22 sampai 23. Kasih Tuhan, abdi dan rahmatnya tidak berkesudahan. Selalu baru setiap pagi, sesungguhnya dia setia. Satu karunia yang Allah berikan kepada Bartimeus adalah mendengar. Dia dapat membedakan suara Yesus daripada suara orang ramai. Nabi Elia mengatakan bahawa kita dapat mendengar suara Allah bila mana kita berdiam dalam keadaan yang sunyi, sepi.
Kerana Mazmur 46 ayat 10 mengatakan, berhenti, ketahuilah aku ini Allah. Aku agung di antara bangsa-bangsa, agung di seluruh bumi. Dan Habakuk 2 ayat 20 berkata, Tuhan ada di dalam rumahnya yang suci. Hendaklah setiap orang di bumi berdiam diri di hadiratnya. Kita saudara-saudari harus belajar mendengar suara Allah. Dalam Yesaya 30 ayat 21 mengatakan, jika kamu menyimpang ke kanan atau ke kiri, kamu akan mendengar suaranya di belakang kamu berfirman, inilah jalan, ikutlah jalan ini. Kita Bartimeus mendengar bahwa yang sedang lewat itu adalah Yesus orang Nazaret. Ia berteriak, Yesus, anak Daud, kasihilah saya. Bilakah terakhir Anda mendengar suara Allah? Anda mungkin tidak mendengar suara seperti Bartimeus mendengar suara Yesus, ataupun mendengar suara Allah seperti Samuel dan nabi-nabi yang lain. Tetapi Anda dapat mendengar suaranya melalui Alkitab. Maka ambillah masa untuk membaca firman Allah. Renungkanlah firman-Nya, hafalkanlah firman itu, dan amalkannya dalam hidupmu. Bartimeus, bila dia berteriak, dimarahi oleh orang ramai dan disuruh berdiam, tetapi dia lebih keras lagi berteriak, anak Daud, kasihilah saya. Yesus berhenti lalu berkata, panggillah dia. Jadi mereka memanggil orang buta itu. Mereka berkata kepadanya, tenang, kamu dipanggil Yesus. Bangun. Bartimeus memang ingin jumpa Yesus, walaupun ramai orang memarahinya. Dia tidak berhenti berteriak sampai Yesus mendengar dan memanggil namanya. Yesus, anak Daud, kasihilah aku. Satu rahasia yang kita dapat pelajari daripada Bartimeus adalah jangan putus asa. Cari Tuhan sampai menjumpainya. Panggillah namanya sampai dia mendengar. Jangan berhenti minta sampai kita dapat. Seperti Hana yang minta anak, Allah menjawab doanya dan memberi putra yang bernama Samuel. Jangan putus asa dengan Tuhan. Dia yang membentuk telinga, tidakkah dia dapat mendengar? Maka Yesus berhenti lalu berkata, panggillah dia. Jadi mereka memanggil orang buta itu. Mereka berkata kepadanya, tenanglah, kau dipanggil Yesus, bangun. Bagaimana Bartimeus menerima panggilan Yesus? Yang pertama, dia tanggalkan jubahnya yang kotor. Jubah itu melambangkan keselamatannya. Waktu siang, jubah itu melindunginya dan dari cuaca panas ataupun dari debu jalan raya. Waktu malam, jubah itu memanaskan badan dan menutupi badan dan ketelanjangannya. Bila mana kita datang pada Yesus, kita harus tanggalkan jubah kekotoran kita. Dalam satu penglihatan, Nabi Zakaria melihat Yesus, melihat imam Yosua
berpakaian jubah kotor, berdiri berhadapan dengan malaikat Tuhan. Alkitab berkata, Yosua berdiri di situ dengan pakaian yang sangat kotor. Malaikat itu berkata kepada pembantu-pembantunya di syurga, buanglah pakaian kotor yang dipakai orang ini. Kemudian dia berkata kepada Yosua, aku telah membuang dosamu. Aku akan memberi engkau pakaian baru. Dia memerintahkan pembantu-pembantunya memasang serban bersih kepada kepala Yosua. Lalu mereka melakukannya. Selepas itu, mereka mengenakan pakaian baru pada Yosua, sementara malaikat Tuhan berdiri di situ. Zekaria pasal 3 ayat 3-5. Jubah dan serban yang bersih melambangkan kekudusan dan kesucian Allah. Adalah kekudusan Kristus yang menguduskan dan menyucikan kita dari segala dosa dan kenajisan kita. Adalah kekudusan Yesus yang menutupi ketelanjangan kita agar kita layak menghadapi takhta Allah. 1 Korintus pasal 1 ayat 30 mengatakan, tetapi Allah sudah menjadikan kamu hidup bersatu dengan Kristus Yesus. Melalui Kristus, Allah menjadikan kita bijak. Melalui Kristus juga, Allah memungkinkan kita berbaik semula dengan Allah, menjadikan kita umat-Nya yang khas dan membebaskan kita. Saudara dan saudari, kekudusan kita adalah dari Kristus. Dia adalah kesucian kita. Bilakah kita kenakan Kristus, kita kenakan kesuciannya. Dan Yesus bertanya, apakah kamu mau aku lakukan kepadamu? Orang buta itu menjawab, Guru, aku ingin melihat. Maka Yesus berkata, pergilah, kamu sembuh karena kamu percaya kepadaku. Markus pasal 10 ayat 51 dan 52. Dengan segera dia disembuh dan melihat. Soalan yang sama diberi kepada kita masing-masing. Apakah yang kita mau aku lakukan untukmu? Jawapan kita berbeda-beda. Orang yang buta mau melihat. Yang bisu mau bercakap. Yang sakit mau disembuh. Yang pincang mau berjalan. Dan yang pekak mau mendengar. Tetapi ada sesuatu perkara yang kita bersama mahu. Kita semua berdosa dan mahu pengampunan. Kita yang najis ingin kesucian daripada Kristus. Dia adalah juru selamat pengampunan dosa manusia. Ada suatu permohonan yang Yesus akan menjawab dengan segera, yaitu doa pengampunan dosa. Pengampunan permohonan yang lain dapat Tuhan tunda menjawab mengikuti kehendak-Nya. Maka Yesus katakan kepadanya, pergi, kamu sembuh karena kamu percaya kepadaku. Ada suatu perkara yang penting bila kita pergi kepada Yesus, yaitu adalah iman dan percaya. Alkitab berkata, tanpa iman tidak seorang pun dapat menyenangkan hati Allah. Orang yang datang kepada Allah mesti percaya bahwa Allah wujud
dan bahwa Allah menganugerahi orang yang mencarinya. Perkataan mesti percaya bahwa Allah wujud, mengerti tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Allah berkata kepada Ibrahim, adakah sesuatu yang terlalu sukar bagi Tuhan? Sebagaimana yang telah aku firmankan, 9 bulan lagi aku akan kembali ke sini. Pada waktu itu, Sarah akan mempunyai seorang anak lelaki. Soalan yang sama diberikan kepada kita. Akulah Tuhan, Allah segenap manusia. Tiada yang terlalu suka bagiku. Jeremia 32 ayat 27. Murid Yesus begitu kagum mendengar perkataan Yesus kepada orang muda yang kaya itu. Di sini Yesus mengatakan, selagi-lagi aku berkata kepadamu, lebih mudah seekor unta masuk melalui lubang jarum daripada seorang kaya masuk ke dalam kerajaan Allah. Mereka bertanya, siapa yang dapat selamat? Yesus memandangkan mereka dan berkata, hal ini mustahil bagi manusia, tetapi bagi Allah dapat melakukan segala perkara. Matius 19 ayat 26. Kita menyembah Allah yang berkuasa. Tidak ada sesuatu yang sukar baginya. Maka kita harus mengetahui siapa dia. Rasul Paulus berkata, itulah sebabnya aku menderita ini. Tetapi aku yakin, karena aku mengenal siapa yang aku percayai. Aku yakin bahwa dia berkuasa menjaga apa yang telah dipercayakannya kepadaku sehingga hari kiamat. 2 Timotius pasal 1 ayat 12. Saudara dan saudaraku yang kukasihi, kisah Bartimeus menggambarkan keadaan manusia dalam kegelapan, tanpa kebenaran dan tanpa Allah. Tetapi cerita Bartimeus juga memberi harapan kepada kita semua, kerana Allah berseru kepada kita dan membuat mukjizat kepada kita agar kita dapat melihat, dan kerana tidak ada yang mustahil bagi dia. Dia dapat membuat kita daripada anak najis menjadi anak yang dihormati. Dari buta kita dapat melihat, dari ketelanjangan kita berpakaian jubah putih bersih kesucian Yesus. Dari berdosa menjadi saleh. Dialah Allah yang dapat melakukan yang mustahil, dan kita dapat percaya kepadanya. Soalan yang saya ingin tanya kepada kamu, saudara dan saudari. Maukah kamu menyambut Yesus menjadi juru selamatmu? Maukah kamu mengambil dia sebagai pengampunan segala dosamu? Maukah kamu kenakan jubah kesuciannya supaya kita suci bersih di hadapan Allah? Mari kita berdoa. Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan syurga, kami ingin menjadi Bartimeus yang dihormati oleh Allah. Bukan Bartimeus anak najis. Karena kami yakin bahwa Yesus dapat mengampuni segala dosa. Dan bila mana kami percaya kepadanya, kami menjadi anak-anak Allah. Dan bila mana kami kenakan Yesus
kami menjadi anak yang suci, yang tidak bercela di hadapan Allah. Terima kasih kerana Tuhan adalah baik kepada kami. Ini kami mohon dalam nama Yesus Kristus yang menjadi juru selamat kami. Amin. Untuk lagu penutupan kita, marilah kita sama-sama menyanyikan lagu Meski Hatiku Aman dan Sentosa. Meski hatiku aman dan sentosa, meskipun susah hidupku, tetap ku ingat kuasa Tuhan Yesus memberi selamat pada jiwaku. Meski setan datang menggoda aku, ku haraplah pada Tuhan. Ku berikannya kuasa menanglah aku, kasih-Nya sungguh ku nyanyikan. Meski ku lemah dan besar dosaku, berkuasalah darah Tuhan, sehingga lenyaplah kesusahanku. Nama Yesus aku masyurkan. Betapa eloknya ku dengan segera berbunyi nafiri Tuhan. Ku tinggalkan dunia pergi ke syurga, negeri indah Tuhan janjikan. Seterusnya, Pastor Edmund Liah akan memimpin kita dalam doa penutup. Saudara dan saudari, mari kita tunduk kepala dan berdoa. Bapa kami yang bertata dalam kerajaan syurga, kami ucapkan syukur kepadamu kerana dapat berbakti menyembahmu dalam hari Sabat yang kudus ini. Terima kasih juga kerana kamu telah berjanji dalam firman-Mu mengubah hidup kami daripada anak najis menjadi anak yang dihormati melalui Yesus yang menjadi juru selamat kami semua. Ini kami mohon dalam nama Yesus Kristus yang menjadi juru selamat kami. Amin. Terima kasih kepada semua kita yang sudah mengikuti perbaktian online pada Sabat ini dan semoga kita bertemu di lain waktu. Tuhan memberkati.